Ma olen igasuguste reeglite vastane. Sa ütled, see on valge ja see on must. Ei ole niivisi. Siin on selline tilulilu, et tead, tuleb meie ajalükkal kool, tead. See võitlus tegelikult mõne tõlliaga käib päris tugev. Kusat, võtaks see arhitekte, siis ei ole olemas või? Vahel tuleb plõks. See plõks peab tulema. Putka, raiske jõkrema. Ei tarvitse elada lihtsalt rahulikult oma ette. Ikka peab midagi juhtuma. See on minu tütarve. Näeb välja nagu muumitroll. Neid lugusid, kus me kinni on pandud, on nii palju, et neid ei jõua äragi rääkida. Geodeedid on kuradi nii totud. Panevad tšut, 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 nagu lindud sittunud. Ja.